Pi yo lai sungtang sungtang ro person aphrangsi amen. Pi aphrangsi amen ke. Yo pi tha yo kumen di then ko pulo then ko karjong tang ko tin tang ko to nang musin ma nang munji ma nang meng lo nang musin thong nang munji nang thupi nang ari pi nang. Yo karjong de ari pi te. Thong po nang rasi po nang. Yo nang munji subung ro so yang. Ehem, hem, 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 hem. Nang. Misa. Dei, inda sosar mosar lam ki lam phong sai pin sai da. No. Dei, sirke, musin klaret, munjin klaret. Yo pethak yo. Phumen chethe aphan dei, phulok chethe aphan. Dei, nang musin amat, munjin amat, nang pharo dau nang pharo, sosar kuru, sosar kuru, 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 sosar amat. Sirke duma duma chak chak ni. Nine. Inda. Musin keklar, munjin keklar. Arnam pharo dak, ni pharo dak, arnam pharo musin, arni pharo musin. Songsar cho musin, songsar cho musin. Musin sirkep, munjin sirkep. Yo musin tongdang, tongdang. Ente yo kajong ante archi ante. Yo peta rasong along dei, rasi along dei. Yo hat kedam thana, bat dam dei, chiyong along dei. Rasong jo thim, rasi chiyong thim. Dei ente yo. Thi bini ateng, theng bini ateng. Yo artho, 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 apun cho, cha cho, artho cho, ari cho, ari asi cho, ke artho cho, so. Sarabui man chitong lo. Ano. Mo rian do mo. Do. Tho paklar, ari paklar. Yo ari ase kechok, akeng ase kechok. Yo akun kechok, amat ase kechok, amat. Nang purum teng, kuti teng, asap teng, phong teng. Te, nang sui plang, sui plang, ari atim teng ke, jo, jo, rupa son plang ke. Yo pada phumen chethe, phulok chethe, kajong kenang arji paklang, semeng long pharo, lo pharo, aro pharo, jeng pharo. Yo kangting dam, sering dam, hari dam, hari dam, ta. Yo nang rikan ber de, rikan do de, pi, pi, pi. Hala putang se kokong. Na putang se kokong.